Kada voliš jednu ženu, kada voliš jednu ženu, a ona ne osjeća to, ljubav. Primetila si ti možda, ali nisi osjetila što li to kopka mene. Možda si znala da smo odvojeni jedno od drugoga, daleko, daleko. Kao putnik u daljini koji se neprimetno približava tebi. A nije rekao sebi i zašto, ni zbog čega. I zna da ona ne želi njega, ali on samo voli nju.